sueño y querida. Y buenas gente, ¿cómo están? Yo espero que se encuentren muy bien. Y nos encontramos aquí en una playa de la región Ñocribo para aprender más de nuestro idioma. Señores, en esta ocasión vamos a aprender a decir mar, arena, entre otras cosas que se dicen en nuestro idioma Ngobere. Así que señores, acompáñenme, ¡vamos allá! Para empezar vamos a aprender a decir esto. Estas son algas marinas, o bueno, no sé cómo se le puede decir, pero en Ngobere se llama mikio. En otras regiones del área costera se le conoce como miki. Esto. También se dice que es un alimento, o los pescados lo comen, las tortugas lo comen, entre otros animales acuáticos que viven de esto. La siguiente cosa que vamos a aprender a decir en Ngobere es esto. Esto, señores, se llama quecla. Quecla en español significa ubita de playa. También, señores, la ubita de playa o la misma rama de playa se utiliza para hacer carbón y es muy bueno para leña o para cocinar en el campo. Y bueno, señores, la siguiente planta que vamos a aprender a decir en Ngobere es esto. De hecho, estoy sentado aquí junto al amansi. Esto se llama amansi y esta es la semilla de amansi. Y amansi en español se le conoce como almendra. Así es, señores, en Ngobere, amansi, español, almendro. Seguimos con más. Y bien, gente, la siguiente planta que vamos a aprender a decir en Ngobere o vamos a conocer es esto. El coco, la palma de coco. Señores, la palma de coco en Ngobere no tiene un nombre. Que yo sepa, no tiene un nombre claro en Ngobere. Porque nuestros ancestros no le pusieron un nombre por alguna razón. Y bueno, nosotros no lo conocemos. Al menos yo no lo conozco. Pero, sin embargo, hay esta semilla, que es semilla de coco, lo conocemos como coco mu. Así lo conocemos. Continuaremos con más, señores. Vamos a ver. Siguiente cosa que vamos a aprender a decir en Ngobere y vamos a aprender un poquito más de esto es el nido de comején. Como tengo aquí al lado mío, es un nido grandísimo de comején. Y dicen que se utilizaba para hacer grandes ritos, a espantar espíritus y a alejar ciertos males del alrededor de la casa y entre otras cosas. Yo no le puedo explicar cómo es que hacían esto, pero sí tengo conocimiento de esto. Esto en Ngobere se llama quebe. En español es nido de comején o termita o como quieran decirle. Es quebe. Quebe en español, digo en Ngobere, es termita. Continuamos con más. Señores, a continuación voy a enseñarle a decir arena en Ngobere. Esto es lo que tengo aquí. Arena se dice uma. Uma, repitan, ahí en la casa. Uma. Así se dice arena en Ngobere. A continuación, señores, a mi espalda tengo lo que ustedes pueden apreciar, es el mar. El mar en Ngobere se dice mren, igual que la sal. No se confundan en esta parte. Se le dice sal, igual que el mar, porque son salados. Entonces, de ahí mis ancestros le pusieron mren. Y si yo digo voy a la playa, se puede decir de dos formas: tibinikien mren bore o tibinikien uma bore. Así como se lo expliqué hace poco. Señores, la siguiente cosa que vamos a aprender a decir en Ngobere es esto. En Ngobere conocido como chele. En bugle se le dice chelele. Esto, chelele. Y esto es concha de caracol y concha de almeja, entre otras cosas. No encontramos mucho porque
hay temporadas de eso. Cuando baja la marea, el mar trae a la playa estas cosas y son muy hermosos y se decoran por todos lados. Señores, para finalizar vamos a aprender a decir raíz de palo o raíz, lo que sea raíz, vamos a aprender a decirlo en Overe. En Overe la raíz se le dice crinotri. Aquí tenemos crinotri, esto es crinotri, todo lo que es raíz es crinotri. Y depende de la planta se le puede decir crinotri a otras cosas. Eso es todo lo que tenía para ustedes. Yo espero que hayan aprendido y que compartan este video. Dale like, suscríbete y únete a este hermoso canal educativo de mi etnia y de mi región. Esta es la región Ñocribo. Nos encontramos aquí en la playa. Si gustan pueden venir y conocer esta hermosa playa en la región Ñocribo. Esta no es la única playa, hay muchas playas y vamos a ir conociéndolo en su debido momento. Así que Merang arati anire muya hamragata merida nebrare hatuaida nyobo dimia muya krivade hatuaida meride au nebrare. ¡Vamos, que nos vamos!